O kardom, solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan same pini neli ahin pen nanglitum aphan adap keme kardom pipajirlo, lapen nanglitum along same kai teng kai mang choklem chodam amo along an same Arnam hirjume pedonang. Pini neli labangso alam arjan bonta pen nanglitum along an kevang nangkok mate nanglitum akengri along kevang nangkok alamthe aphuthak lapulo. Ilitum akhei mate ilitum Karbi akhei ta khei barim mate khei kangthim. Ilitum along porom puthi jutang jubat lam lun pindeng sumpot lun tomo ilitum along do. Apotsi ilitum Karbi akhei ta khei kangthim pu achipulonglo. Bonsitame ilitum khei kangthim puvoiphit sitame ilitum akhei abang kheiso pina. La kheiso angbong ta ilitum along non akai lapusonsi nangmantanglo. Ilitum kheiso apotsi ilitum kaiketa kachinghon, kachidiya, kachethan chepare abang kenangsot pu abang, ajahak amonit abang kamunthi dam parsik abang kom mate ing-ardet. Labangso alam aphuthaksi neli pini nanglitum along an kevanglo. Ilitum kheiso angbong along lapusonsi non isi avur akrem mate isi avirus system nangmantanglo. Ilitum kheiso angbong along komatne jongsi kechokche kelele dokok mate kachingkoi dokok pote labangso kachingkoi aphan, abangphu bangphi aphan kangthurdunji kali, ilitum ulta kesakdun, kedongdun, kejongdun, kepudun tot, karbokdun tot lapusonsi ilitum akhei along, ilitum ahamphang, ilitum alongri along non nangmantanglo. Komatne jongsi chingkoi duplo pulote labangso amonit aphan kopi apotsi kachingkoilo ma, koson pen lo ma, labangso angton pen aklong pen alam chini ma pameme atum ta pameme pen adahak amonit atum lapusonsi manman ho mate keklem klem. Anu along labangso alam lamki lamphong mate kachingkoi alam pusitame karjulonglo pulote chokne chokchene, ahok lone mate kali lone, angton alam munthi dam pameme, chini dam pameme penta lapusonsi karbokdun, kejongdun, kepudun tot lapusonsi ilitum hamphang along non nangmanbomlo. Neli kamatha dam ateng pulote nangli jongsi halabangso abangphu bangphi kechokche kelele alam aphuthak arjudunlong pulote aphrangsi ahok ma kali ma kalang ma chini dam pame nangjilang pu abangsi neli matha dam. Jongsi alanglitum along kechokche kelele dokoklo pulote thedung do, mate kechokche kelele thedung do pulote alanglitum along an ahem arit humri dam pen chingki chethan, chingki chethan chepare dam pensi keme ma pusi neli ahin pen matha dam. Jongsi alanglitum kechokche kelele thedung do ahoklo pulote lake ilitum tame methang aron atang mate ili methang bisar kidar aron atang sitame ilitum along do, lasi ilitum khei kangthim, khei barim pu kachipulonglo. Halaso aron atang pen le alanglitum aphan ingsai non, ingkrung non, lapusonsi meji ma pusi neli ahin pen matha dam. Lapusonlo pulote hala jitu kachingkoivek abangphu bangphi atum pusitame alangtum tame aphrang kevangji aphan asap obak kamatha chikirlaji ma. Mo aphrang kevangji abangke lapuson asai langno, akam langno, lamki lamphong abangke rimredetji ma pusi neli ahin pen matha dam. Bonsitame ilitum lapuson matha damde pin pen halabang chingkoilo pulote lapu keberdun sisi, kedongdun sisi, kaningjedun kacharbokdun tot lapusonsi besi bhag amonit ke ilitum akhei ahamphang ajut, ahamphang alongri along lapusonsi non besi koi ke ke-onglo. Matha dam sinang, mate langdam sinang, maduta chinilo, maduta arjulonglo, maduta theklonglo. Bang akhei inut hithi irui ta avelang, Bihari amonit ilitum akhei aphan nangkelang ro, nangkelang plot pen, mate ilitum Karbi Anglong aphan, mate ilitum Karbi Anglong aphan chotchelo, ilitum Assam angkangpi mate adangpi aphan meme henono nangkepu. Hadak abangke madu a-Karbi ta lamthe isi ta ningjedun abang ave. Amethang video che-record pen lam kevoidun pu ta neli theklongle. Mate do tahai po, same ilitum along kom. Lasi kopi pusi lapuson ilitum akhei aso angbong along lapuson abang kamatha atum ong varet ma? Bang akhei aphan pulote ilitum, bang akhei atum ilitum aphan, mate ilitum alongri along nangdodun chot abangphu aphan same bang akhei aphan pulote ilitum asap ta chepudop haihe, choningje dop haihe. Ehem erit, elongle ephelang, episo eso, alam alam lo, episo eso nangthilap meme henono alam nangkepu dokok aphi anta ilitum pu chepudun hai abang ave, mate choningjedun hai abang ave, bang akhei aphan pulote. La methang Karbi akhei aphan, methang Karbi hiyan, methang khei aso hiyan pulote asap obak kechokche kelele do si kenang. Ehem erit chedamphlut chevangphlutji, nopak che-ot krai, mate achin rongrang, mate akai bong, mate hele kaman pen same ilitum akhei angbong hiyan pulote lapusonsi ilitum chepinrem. Bisi bhag ke-ong. Kenangji te nang tame, ne tame, nang te nang, ne te nang, lapu-an anpin jo. Meme henono mintor minsit pen chenglok ilitum akhei angbong hiyan pulote lapusonsi kamatha abang bisi bhag ke ke-ong. Lasi ilitum along, ahamphang along lapuson jongsi ilitum peman rong, ilitum khei aso apotsi ilitum kaiketa kachinghon, kachethan chepare, kechokche kelele adim an tame kachethan chepare abang kenangsot, labang mathadamde si methang khei aso angbong pulote kaiketa kachelangrop, kachepinrem, kacharbok, kachemintor cheminsit pen chenglok jo, lapusonsi ilitum akhei along non nangmanbom tanglo. Lasi neli ahin pen abangke lapuson chokche dei ma pu. Methang Karbi hijan pulote kechokche kelele dolo pulote, jitu kechokche kelele thedung do pulote alanglitum ahem arit do apotsi alanglitum ahem arit mate sarpi sarbura atum along akengri andam pen chingki chethan chingvai mate kechokche kelele do anta chepakeng si roi si kenai ma pusi neli kamatha dam. Jongsi ahokpet kechokche kelele dokoklo pulote lagile ilitum tame khei barim mate khei kangtheng apotsi ilitum along tame bisar kidar aron jutang juba tame do apotsi halaso aron ateng pen le klemra chethan chepare pen asonte mesenji ma pusi neli ahin pen kejongdam mate munthidam. Lasi bang akhei aphan chohai un-e ke methang Karbi hiyan abangke lahai aron langno abangke pavedet nai ma pusi neli ahin pen matha dam. Lalo neli pachiroi le thotlo, methang Karbi hiyan mate methang khei aso hiyan ta kechokche kelele ke madu bangphu bangphi tame do. Bonsitame labangso bangphu bangphi ta han lapu diya det pu abang ta nangne, diya ta diya nangne, mate diya nangji alam alam pen. Bonsitame diya det lapu ajat alam alun ta paklang klepin pote mo halatum sitame ansose si cheplang thu, lithu ong chot tahai apotsi labangso abangphu bangphi ta han tame kipudun nangji ke arai do, bonsitame kipudun nangji arai do pu amat lapu angton alam angkur pen chinine pin pen, aklong pen chinine pin pen lapu kalanglang kalili pachethang thap barat abangke chokche dei ma pu. Jongsi kenangji vek pote lagile ilitum aron atang itum kang, ilitum bisar kedar aron atang do pusi halaso pen abangsi klem nangji ma pusi ilitum mathadam. Alam alam lo, lapu kalili kalanglang, ahok lone kali lone, ahok ne mande kalang lone, chinidun pameme angklong pen alam akam chinidun pameme pensi lapu pachethangtap paret pulote mo lake madu le pachethang ta lake emethang si adaito lo. Adaito pu pudam alamthe abangke lalo, choklem ke ahok lo, nangli tame choklemklelo, neli tame choklemklelo, kachoklem ke bang lo, bonsitame kachoklem le bang puvoiphit sitame lapu aklong pen chinidun pameme, bante chingki chethan pen, lamsam lamdok pen chingki chethan cheparere pen lapu pachethangtap paret abangke mo by chance hala kachoklem vek, sai langno choklem vek, mande lamki lamphong kepho vek bangphu bangphi atum sitame mo by chance pine pina kebeng kephan kesung keboi dok cheplangdet pulote hala ke komat ta adai chen bo ke. Lasi ilitum ajat alam akam mo ilitum angton pen munthi parsik pame pame pensi ilitum ajat akam ajam along sitame ilitum klem nangji. Neli ahin pen kamathadam ateng pulote. Non langdam sinang, ilitum along angton aklong pen chini pameme atum ta kisuman atum lasonsi kacheplangplang ho. Alam abang ahok lone, kali lone, mante ahok det tahai, mante kali det tahai, angton pen chinine, chini pameme pen tame isibak alam ki lamphong alam lo pulote kepachethang abang prapik. Madu ta chinilo, social media chatai along ke, mante Facebook punon, WhatsApp punon, mante YouTube along punon, kemesen alam non, keheno dak alam non, nangli jongsi kepost lo mante ka-upload lo pute lake or Karbi Anglong chot pelo, or Assam chot, or India chot pelo, lake or world lo, lake pirthe adang amonit atum ansi lake mobile ke-ot atum anke madu ta theklongpo mante chinipo. Jongsi keheno alam akam jongsi chinidet mante theklongdet pulote ilitum akhei aphan kopilo abang nangkamatha-ik ke, lata ilitum kamatha kenangsot. Si neli alam abang ningje un-elo, alam ta ningje thek un-e, lasi lapu-an si neli lamthe ripon-ik chek lo, kardom.